Pamiarsa, sira kemanten naen mamojol, yadiastun asapunika, sampunang kantos jejeh mautsaha. Parindikan inucap sane kamargiang silih tunggil pamikarya swasta saking Desa Sanggulan, Kecamatan Kediri, Kabupaten Tabanan, rikala dados petani sekar gumitir. I Wayan Sumargita sane ketah kasengguh Pak Bima nagingin galah embang antuk ngwantu istri Ni Luh Eka Pratiwi matetanduran sekar gumitir. Bapak kalih pianak puniki budal saking makarya pinaka tenaga keamanan ring silih tunggil perusahaan swasta ring Kota Tabanan, nagingin galah embangnyane antuk ngolah carik sane tuh sangkaning program LC ring Subak Sanggulan, Kecamatan Kediri, Tabanan, antuk matetanduran sekar gumitir. Manut Pak Bima, matetanduran boya sangkaning pandemi COVID-19. Sujatine wantah meled ngwantu utsaha istrinnyane sane wau mararian makarya. Sadurungnyane ipun sampun naen matetanduran gumitir ring genah tiosan, sakewanten pocol. Kahanan inucap sangkaning kawentenan tanah sane kalintang beseg. Nanging, ipun nenten naen marasa sebet tur mawali mautsaha ring genah sane anyar sane mangkin sampun polih asil saking mupu sekar gumitir. Pasti kalau memang nanti ada hasil atau gimana, tiang kan baru mencoba. Nanti kalau memang bagus hasilnya, mungkin tiang tetap akan dilakukan. Bagaimana mungkin tiang sareng yang sudah mungkin sudah berpengalaman di bidang berkebun niki, di pertanian niki, mungkin tiang gimana minta solusi, informasi kan perlu nih, Pak. Pang ada ya pendapatan tambahan lah. Ya, niki kan baru, napi namanya, baru mencoba niki. Kalau memang nantinya ada hasil yang memuaskan, bisalah untuk kebutuhan sehari-hari, makan sehari-hari, pasti tiang akan geluti. Asil pamupu kapertama kawigunayang pinaka pabuat serahina, utamanipun nuju rerahinan. Sisannyane wau kaadol ring pasar. Genah antuk jimbar 20 are puniki boya wantah katandurin sekar gumitir kemanten, taler sekar pacah, pedes, keladi miwah kemangi. Genah sane kantun embang pacang kawaliang pinaka umah yening sampun wenten irigasi sane becik. Artaya, Bali TV.